Na naplatnoj postaji Vrgorac crtavaju se posljednje linije. Vrućini unatoč sve mora biti spremno za sutrašnje otvaranje. Pa bilo je zahtjevno, bilo je dosta vruće, bili su dosta teški uvjeti, nije bilo baš lagano. 10 km duga dionica Ravča-Vrgorac tako je napokon završena. Doduše 2 godine kasnije od predviđenog roka. Naručitelji kažu razlog je skupoća zbog zahtjevnosti ceste. Samo kad kažem da je 30% dionice u objektima, znači imamo 5 vijadukata, od tih 5 vijadukata jedan je izuzetno značajan. A otvaranjem ove dionice autocesta A1 sada ima 467 km. Od Vrgorca do Zagreba vozit će se oko 4 sata po cijeni od 191 kune. Cestarina do Splita bit će 34 kune. Ona je kompletno gotova, spremna za puštanje. Mi imamo još nekih sitnica na njoj čišćenja i uređenja. Završetkom dionice otvara se i 10 radnih mjesta na naplatnim kućicama, a grad Vrgorac će imati 2 izlaza i ulaza na Dalmatinu. Tako će se rasteretiti od kolona koje su prošle ljeto doslovce blokirale grad. Za sam grad Vrgorac ja mislim da će ova ipak autocesta puno toga uraditi. Putujem često i znači će mi dosta jer su gužve prevelike kroz grad. Iduća faza je spajanje Ravča i Ploča koje je trebalo biti završeno još 2009. Izvođači kažu radi se i sve ide po planu. Zemljani radovi su u završnoj fazi, objekti su u visokoj fazi gotovosti. Autocestom od Zagreba do Ploča trebali bi se kažu voziti krajem 2012.